Tempu to'o ona atu feto Timor-Leste hatudu sira-nia abilidade no kapasidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Tinan ne'e, Sekretáriu Estadu Igualdade selebra Loron Nasionál Feto Timor-Leste nian ba dala 49 iha Autoridade Administrativa Ataúru, ho nia tema Feto Timor-Leste selebra ó-nia direitu, igualdade no oportunidade. Iha diskursu, Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza Carvalho hateten, selebrasaun Loron Nasionál kada tinan hodi fó onra ba eroína sira ne'ebé luta ba ukun rasik an, aleinde ne'e mós atu fanu feto hotu, liuliu feto foin-sa'e sira-nia espíritu atu kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Onra boot ba Sekretáriu Estadu Igualdade ho nia ekipa atu bele mai hala'o atividade ka selebra Loron Feto iha Ataúru. Tanba saida ita tenke selebra Loron Feto? Ita wainhira ko'alia kona-ba selebrasaun Loron Feto nasionál, ita labele haluha temi OPMT Fretilin. Wainhira ita ko'alia kona-ba Loron Feto Nasionál, dia 3 de novembro, ita labele haluha Maria Tapoco. Ne'e istória. Agora, ita agradese tanba iha loron, iha tempu ne'ebá, wainhira ita-nia eroína Maria Tapoco kuandu mate, Komité Sentrál Fretilin foti desizaun atu selebra, iha tinan tuir kedas mai atu selebra loron 3 de novembro hanesan Loron Feto Nasionál. Selebrasaun ida-ne'e la'ós selebrasaun dala rua, dala tolu, dala haat ka dala 10. 49. Durante ai-laran selebrasaun ida-ne'e ho limitasaun oioin, ho tempu susar oioin, mas iha ai-laran selebrasaun ne'e halo. Halo para halo saida? Para hodi fó onra i omenajen ba korajen, determinasaun husi Maria Tapoco. La'ós ba Maria Tapoco de'it, mas ba feto maluk hotu ne'ebé maka ho aten-brani hamriik hasoru invazór. Nune'e Administradór Ataúru Mateus Belo hateten, sente kontente no agradese ba SEI tanba Postu Administrativu Ataúru sai ona fatin ba komemorasaun Loron Feto Nasionál ba dala 49. Apresia tebes Sekretáriu Estadu Igualdade, servisu hamutuk ho Autoridade Administrativa Ataúru, entidade tomak, bele selebra Loron Nasionál Feto iha Autoridade Administrativa Ataúru. Orgullu tebes tanba Governu Sentrál, liuhusi Sekretáriu Estadu Igualdade, bele hili Ataúru para hodi hamutuk ho feto sira iha Ataúru, inan-feton sira Ataúru, hodi motiva, hodi rona mós sira-nia preokupasaun sira kona-ba lala'ok governasaun ho mós dezenvolvimentu iha Ataúru. No ohin iha ambiente kapás tebes, no agradese ba governu bele fó fiar ba Ataúru sai hanesan uma-na'in ba iha selebrasaun tinan ida-ne'e. Iha selebrasaun ne'e hahú ho misa iha Parókia Nossa Senhora de Rosário Ataúru, hafoin misa remata, Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho bainaka no partisipante sira hotu bá kari ai-funan no sunu lilin iha semitériu Ataúru. Juliana Maria, GMN.